Let mi tell yuh what. Only weh a woman nuh fuck pon a man. A must she nuh waan fuck. She nuh ready yet. A must she nuh waan fuck. Yeah, yeah, she nuh ready yet. But she always have a reason fi fuck. 'Cause if yuh have too much money, yuh can't find the time. 'Cause yuh can't find time and so much money a blood time, a man fucking yuh body. Alright? And if yuh find too much time, yuh broke. If yuh find too much time, yuh know, yuh must have broke. So a man in time fi get money from. True, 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 true. Eh? Ah, what's up now? What's up now? Yuh see, yuh have a man that can kill yuh with fuck, yuh know, but him nah have no money. Money. And yuh have a man have a whole lot of money and him can't fuck. So yuh have to, yuh have to, yuh have to, yuh have to. Brother, there always a reason fi yuh get bun, brother. True, true. No, as I say, no man a big and bun, brother. No, no man a big and bun, brother. Yuh must be blood clot, man. So mi nuh afraid of yuh, brother. Prepare myself for that blood clot. When Jah give mi money, mi just go about my business, yuh know. See mi argue? Blood clot, man. Woman fuck fi any reason at all, man. Simply, I just see a man I like, man, just give mi pussy. Alright, alright. I ain't gonna